Лед уже стаял практически. Еще он немножко есть, но вдалеке скид, да. Большая волна. Июня. Штормит немножко Карское море. Льда нагнало к берегу. No games to play, but now you come back here. I wish that you could tell me what's your fear. You think that I'm a fool, don't go there. How could you be so cruel? I really don't care. Карское море.
5 июля, 3:48. Солнце светит синим. 3:48 ночи. Забыл сказать. Морское море. Июля, 20 минут 4 ночи. Забетта, полуостров Ямал. Карское море, берег. Told me yesterday you have no time, no games to play. But now you come back here. I wish that you could tell me what's your